Kalian pernah dengar suara nafas yang bunyinya seperti ini? Ini disebut wheezing, yaitu bunyi nafas yang bernada tinggi seperti orang bersiulan, yang dalam istilah medis disebut high pitch whistling sound. Dan bunyi ini biasanya terdengar ketika orang menghembuskan nafas atau pada sebagian orang terjadi ketika menarik nafas. Kenapa hal ini bisa terjadi? Itu alasannya bisa karena asma, lendir berlebihan, infeksi saluran nafas, dan juga alergi atau iritasi. Dan secara medis itu terjadi karena saluran nafas yang menyempit. Ketika udara itu masuk dan juga melewati saluran nafas yang sudah menyempit, maka akan terjadi bunyi seperti bunyi siulan yang tadi. Sebenarnya bunyi nafas yang terdengar berisik atau tidak normal itu ada banyak macamnya, dan itu disebut noisy breathing. Dan wheezing yang tadi kita bahas adalah bagian dari noisy breathing. Next aku akan bahas informasi seputar medis, kalian bisa komen mau bahas apa, dan follow me for the next content.